Very good morning to all of you. In last lecture, we discussed about the chapter that is the semi-solid dosage form, suppositories and precessories. In this lecture, in this chapter, in last lecture, we discussed about preparation of suppositories. For the preparation of suppositories, we use the three methods: rolling method, hot process or fusion method and cold compression method. अशा 3 मेथड आपण सपोजिटरीच्या प्रिपरेशनसाठी वापरतो. त्यामध्ये त्यांनी रोलिंग मेथड सांगितली बघा, जी की आपण लास्ट लेक्चरला डिस्कस केली, पण आपण थोडा रिवाईज करूया. तर या रोलिंग मेथडमध्ये काय सांगितलं आहे की ही मेथड जुनी मेथड आहे. सपोजिटरीज तयार करण्याची ही जुनी मेथड आहे आणि यावरती काय केलं जातं आहे, सपोजिटरी बेस रोल केले जातात. सपोजिटरी बेस रोल केले जातात. रोल केल्याच्यानंतर त्याला डिझायर शेप दिला जातो आणि शेप दिल्याच्यानंतर म्हणजे हाताने त्याला शेप देतात आणि सिंपल हाताने आपण ज्या पद्धतीने रोल करतो त्या पद्धतीने रोल करतात आणि ती झाली रोलिंग मेथड. द मेथड इज नॉट ही मेथड आता सध्या यूज केली जात नाही. रोलिंग मेथड अगदी सिंपल आहे. काय आहे म्हणजे थोडक्यात रोल करायचं आहे, हातावरती रोल करायचं आहे आणि सपोजिटरीज तयार करायच्यात. दॅट इज द रोलिंग मेथड. हॉट प्रोसेसलाच काय म्हटलं आहे, हॉट प्रोसेसलाच म्हटलं आहे फ्युजन मेथड. फ्युजन मेथड किंवा हॉट प्रोसेस म्हणजे एकच. आता ही मेथड कॉमनली यूज केली जाते. सपोजिटरी डिस्पेन्सिंग पर्पजसाठी जास्त कॉमनली यूज करतात. कारण का ही जी सपोजिटरी बेसेस आहे ही मेल्टेड आणि जे मेडिकामेंट आहे ते इनकॉर्पोरेटेड मेल्ट होतात आणि मेडिकामेंट इनकॉर्पोरेट होतात. त्यानंतर लुब्रिकेट माउल्ड होतात आणि आफ्टर कुलिंग सपोजिटरी फॉर्म अँड विच आर रिमूव्ह फ्रॉम द सपोजिटरी मोल्डमधनं ते काढायच्या. आता सपोजिटरी मोल्ड्सचे वेगवेगळे टाईप आहेत, जे की मी तुम्हाला लास्ट लेक्चरला त्याची डायग्राम पण दाखवली होती. त्याचे वेगवेगळे टाईप आहेत, त्याचे वेगवेगळे साईज अवेलेबल आहेत. ठीक आहे, जे की डिस्पेन्स करतात, ज्याची कॅव्हिटी 6 ते 12 कॅव्हिटीपर्यंत ते अवेलेबल आहेत. विथ डेझायर शेप अँड साईज मे बी यूज. आणि ते जे सपोजिटरी मोल्ड आहे ते जनरली स्टेनलेस स्टील, निकेल, कॉपर अलॉय, ब्रॉस, ॲल्युमिनियम आणि प्लास्टिकपासून बनवलेले असतात. आणि हे जे सपोजिटरी मोल्ड आहे ते लॉन्जिट्युडनली ओपन होतात बाय स्क्रूविंग. त्याला एक स्क्रू असतो सेंटरला, तो सेंटरचा स्क्रू फिरवल्याच्यानंतर त्या प्लेट निघतात आणि ते ओपन होतं आहे. आणि हे जे मोल्ड ओपन होतात त्याच टायमिंगला केव्हा ओपन करतात हे मोल्ड, फक्त क्लिनिंग आणि लुब्रिकेशनच्या पर्पजलाच मोल्ड ओपन केले जातात. आणि ह्या ज्या मोल्ड आहे त्या प्लेट रिमूव्ह केल्याच्यानंतर हॉट वॉटर आणि डिटर्जंटच्या साहाय्याने क्लीन करतात आणि वॉश झाल्याच्यानंतर त्या डायरेक्टली ड्राय करतात. ड्राय केल्याच्यानंतर त्याला लुब्रिकंट ॲप्लाय करतात आणि लुब्रिकंट ॲप्लाय केल्याच्यानंतर पुन्हा त्या आहेत अशा बसवल्या जातात. Every care should be taken so that the inner surface of the cavities of the mold do not have any scratch. Otherwise, suppositories with uneven surface will be produced. त्या प्लेटवरती कसलाही स्क्रॅच नसला पाहिजे याची काळजी घेतली गेली पाहिजे. दॅट इज द सपोजिटरी मोल्ड. समजलं आहे. त्याची क्लिनिंग समजली, कशी क्लिनिंग होते, कशाच्या साहाय्याने होते, डिटर्जंट आणि हॉट वॉटरच्या साहाय्याने. त्यानंतर लुब्रिकेशन पण यूज केलं जातं. लुब्रिकेशन कशा पद्धतीने करतात, लुब्रिकेशन ऑफ द सपोजिटरी मोल्ड इज इसेन्शियल इन केस कोका बटर, ग्लिसरोग्लिक जिलेटिन बेस इज यूज फॉर द प्रिपरेशन ऑफ सपोजिटरीज. जर कोका बटर बेस असेल तर लुब्रिकेशन यूज केलं जातं सॉफ्ट सोप किंवा ग्लिसरीन किंवा अल्कोहोल. ग्लिसरोजिलॅटिन जर बेस असेल तर लुब्रिकेशन यूज केलं जातं लिक्विड पॅराफिन, ॲराचिस ऑइल. आणि जर इमल्सिफाईंग बेस, सिंथेटिक बेस जर असेल तर त्यावेळेस लुब्रिकेंट यूज करायची गरज पडत नाही. आणि हे जे लुब्रिकंट आहे कशाच्या साहाय्याने ॲप्लाय करतात, एक तर ब्रशच्या किंवा स्वॅपच्या साहाय्याने ॲप्लाय करतात किंवा
कॉटन वूल त्यामध्ये यूज केला जात नाही, कारण कॉटन वूल काय करतो, ते फायबर जे आहे ते डिटॅच करतो, त्यामुळे कॉटन वूल यूज केला जात नाही. आणि जर एक्सेसिव्ह लुब्रिकेशन जर झालं मोल्डमध्ये तर ते पण आपल्याला योग्य नाही आहे, ते पण काय करावं लागतं, आपल्याला ॲवॉइड करावं लागतं. जास्त एक्सेसिव्ह लुब्रिकेशन पण होऊन देता येत नाही. आणि द एक्सेस ऑफ लुब्रिकंट कॅन बी ड्रेन बाय क्लोजिंग द मोल्ड अँड पुट इट इन द इंटरवेटेड पोझिशन ऑन अ व्हाईट टाईप. त्यानंतर कॅलिब्रेशन ऑफ मोल्डमध्ये त्यांनी काय सांगितलं, जनरली अ स्टँडर्ड मोल्ड ऑफ 1 gram कॅपॅसिटी is used. The calibration of the mold is necessary because the size of suppository from a particular mold remains the same, but the weight varies. But the weight varies. This is due to the reason that density of different bases and medicament are different. So the mold should be calibrated for individual base and medicament. This is done by preparing a set of suppositories using the base, weighing the suppositories and find the average mean, which will indicate the true capacity of the mold. त्यानंतर डिस्प्लेसमेंट व्हॅल्यू सांगितली त्यांनी. डिस्प्लेसमेंट व्हॅल्यूमध्ये दे से द व्हॉल्यूम ऑफ द सपोजिटरी फ्रॉम अ पर्टिक्युलर मोल्ड इज युनिफॉर्म, बट इट्स वेट विल व्हॅरी बिकॉज द डेन्सिटीज ऑफ द medicaments usually differ from the density of the base with which the mold was calibrated. To prepare the suppositories of uniform and accurate weight, allowance must be made for the change in density of the mass due to added medicaments. For this purpose, the displacement value of medicament is taken into the consideration. मग डिस्प्लेसमेंट व्हॅल्यू काय सांगितली त्यांनी, द क्वांटिटी ऑफ ड्रग विच डिस्प्लेस वन पार्ट ऑफ द बेस, दॅट इज द डिस्प्लेसमेंट व्हॅल्यू. अँड दिस डिस्प्लेसमेंट व्हॅल्यूज ऑफ सम ऑफ द मेडिकामेंट यूज इन द सपोजिटरीज विथ रेफर्स ऑफ कोका बटर. ते मेथड ऑफ प्रिपरेशन सांगितले, त्यामध्ये काय काय करावं लागतं ते पण सांगितले. त्यानंतर नेक्स्ट मेथड पाहिली होती आपण, कोल्ड कंप्रेशन मेथड. या कोल्ड कंप्रेशन मेथडमध्ये त्यांनी काय सांगितलं की एकदम यूजफुल मेथड आहे, थर्मोलायबल आणि इन्सोल्युबल ड्रग्ससाठी एकदम यूजफुल मेथड आहे, जी की हिटिंग आणि स्टरिंग, बेसला हिटिंग आणि स्टरिंगची गरज नसते. मग त्यामध्ये त्यांनी वेगवेगळ्या स्टेप सांगितल्यात. पहिली स्टेप सांगितली की कोका बटर इज ग्रेटेड, द इन्ग्रेडियंट आर मिक्स विथ अन इक्वल क्वांटिटी ऑफ ग्रेटेड कोका बटर, add the remaining amount of grated cocoa butter, then while calculating the amount of cocoa butter to be incorporated with the medicaments, allowance are made for unavoidable wastage during the preparation. He first step. Second step, the compression of the prepared mass is done on hand or power operated compression machine. The prepared mass is placed in cylinder C. We once again repeat or show that diagram. This is that diagram. You can see कुठं दिसतंय तुम्हाला, सिलेंडर. Here is C, that is the cylinder. ठीक है. Then O, this is O, this is O, that O represent pressure mass. What they say, the prepared mass is placed in cylinder C, in cylinder C, and forced through a narrow opening O by means of piston P. Here is piston P, here is piston P, into a mold. The threads of mass passing into mold G. Where is G? This is the G. ही जी दिसतं छोटं, that there is G. इथं G आहे. Are compressed until a homogeneous fused mass is formed. On the removal of retaining stop plate, yes. This is the upper above, that is the stop plate, yes. The suppositories are ejected by the further pressure, and that for all the
diagrammatic. Then E molds, where is E? This, sorry, this is the E. This is the E. E molds are different sizes and contain several cavities. The mass of and the compression cylinder of the machine may be chilled to prevent heat of compression from making the mass to fluid. The method is suitable for suppositories which glycerogelatin base or any other base in which melting is essential for its preparation. हे आपण last up to here we discussed in last lecture. Now in this lecture we discuss about the pachyceres. They are meant for introduction into the vagina. These pachyceres are only used for introduction into the vagina. They are larger than rectal suppositories and vary in weight from 4 to 8 gram or more. They are larger than rectal suppositories and vary from weight 4 to 8 gram. It means pachyceres weight between 4 to 8 gram. The pachyceres may be conical, wedge shape or rod shape. Pachyceres have three type of shapes: conical, wedge shape or rod shape. Nowadays, special shape suppositories are manufactured and are supplied with applicators to facilitate insertion into the vagina. The pachyceres are also available as tablets and capsules and are known as vaginal tablets and capsules respectively. It means it's a vaginal tablets and vaginal capsules. The pachyceres of ischemol, crystal, violet, lactic acid are manufactured by using glycerogelatin base. Molded pachyceres are packed similar to glycerogelatin suppositories, while tablet containers are suitable for the compressed type pachyceres. Sometimes instructions are given on the label to moisten pachyceres with water before insertion into vagina to reduce the staining caused by osmotic withdrawal of the water from the tissue during solution in the vagina. Diiodohydroxyquinoline and Nastin pachyceres should always be labeled with this advice. Pachyceres should be stored in cool place. They show the one example. That example is prepare and dispense 8 lactic acid pachyceres BPC in which ingredient lactic acid 5 gram, glycerin suppositories mass 100 gram and make the pachyceres. Send 8 pachyceres. For its direction, one to be inserted at night. Note: pachyceres containing 5% of lactic acid and prepared in 8 gram mold are supplied when no strength is prescribed. Therefore, the quantity of glycerogelatin base for 10 pachyceres, it means 10 into 8 into 1.2 equal to 96 gram. Hence, 100 gram is the convenient amount to prepare 10 pachyceres. Amount of lactic acid required 10 into 100 divided by 5, 100 into 5 divided by 100 equal to 5 gram. It means lactic acid 5 gram, glycerogelatin base 100 gram. Therefore, one method in which steps: first, lubricate the mold with liquid paraffin or arachis oil, invert and cool. This is the first method. What done in first method?
Lubricate the mold with liquid paraffin or arachis oil, invert and cool. In second method, heat the glycerin in a china dish at 100 degrees Celsius and keep it in which second method is the heat the glycerin in a china dish at 100 degrees Celsius and keep it hot on a water bath. This is the second method. Third, add the gelatin to the water, stir gently to wet the material thoroughly, add the hot glycerin, stir again and heat the china dish on boiling water bath for 15 minutes or until a clear solution is made. Glycerogelatin base is prepared. Adjust its weight to 100 gram by evaporating the water. Then next method, remove the 5 gram of base with a metal spoon or spatula. Add 5 gram of lactic acid, stir well and pour it into a chilled mold. Mold should be open as long as possible because lactic acid lowers the setting point of the glycerogelatin mass. Last point, wrap the individual pastry in a melt foil or wax paper as lactic acid pastries are very hygroscopic. Then pack in a well closed jar. This is the overall method in the pastries. Now we complete here point pastry as well as also chapter. In this chapter we discuss about the two main point, suppositories and pastries. In which suppository we discuss what is the suppository. Suppository are solid dosage form of medicament for insertion into body cavities other than mouth. They may be inserted into rectum, vagina or nasal cavity. The medicament is incorporated into the suppository's base and the product is formulated in such a way that they will either melt or dissolve in the body cavity fluid to release the medicament. Suppositories are available in different shapes, size and weights. Suppositories are also used to produce local systemic and mechanical action. Then advantages, some disadvantages. Then types of suppositories. Rectal suppositories meant for introduction to the rectum, vaginal suppositories meant for introduction into the vagina, nasal suppositories meant for introduction into the nasal cavities, urethral suppository meant for introduction into the urethra, air cones, these are meant for introduction into the air, nutrient suppositories in which tablet suppositories, layered suppositories, capsule suppositories, coated suppositories, disposable molds. Then bases, what is the suppository base? Base means that is the used to prepare suppositories, that it can be certain shape furnished during storage and administration. They should be melt or dissolved in body cavity fluids when inserted into the body cavities. Then classification of suppository base. Fatty base, in which again three types: theobroma oil, emulsifying theobroma oil, hydrogenated oils. Then water soluble and water miscible bases, again three types: glycerogelatin base, soap gelatin suppositories and polyethylene glycols. Then emulsifying base, again three class: Whitespol, then mesaestranium and misupol. These are the three bases or classification of suppository bases. Then preparation method, three method: rolling method, hot process, fusion method and cold compression method. In which and last point of the suppositories, that is the storage of suppository. After that we discuss what is the pastries. They are meant for introduction into the vagina. They are larger than rectal suppositories and vary in weight from 4 to 8 gram or more. The pastries may be conical, wedge shape and rod shape. Nowadays special shape suppositories are manufactured and are supplied with applicators to facilitate insertion into the vagina. The pastries are also available as tablets and capsules
and are known as vaginal tablets and capsules respectively. The pessaries of ischemol, crystal violet, lactic acid are manufactured by using glycerogelatin base. Molded pessaries are packed similar to glycerogelatin suppositories, while tablet containers are suitable for the compressed type pessaries. Sometimes instructions are given on the label to moisten pessaries with water before insertion into the vagina to reduce the stinging caused by osmotic withdrawal of the water from the tissue during solution in the vagina. Then dihydroxyquinoline and nestin pessaries should always be labeled with advice. And last one, storage of pessaries, that is the pessaries should be stored in cool place. As now we complete here chapter semi-solid dosage form, suppositories and pessaries. Thank you.